Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Kɛ nhiam, dee ner yɛ kɛ ta̱a̱ dan lɛ yɛn bi gua̱a̱th mɛ bia lɛr bi liŋ kä jɛ. Kä lɛr banɛ liŋ kui̱ wut kɛ mi ci Kiir Mayardit cɛ jɛ thur rɛy wec kä Juba. Kɛ gua̱a̱th ëëdan canɛ ŋa̱c jɛ ni tëëkɛ gua̱a̱th mi ci Salva Kiir Mayardit cɛ wä cɔw ni nhiam naath thi̱n diɛw ci kɔn diaal ɛ nɛn. So, jɛn ɛmɛ banɛ liŋ ɛn walɛ ɛn ɣöö wut ɛmɔ ca jɛ näk pan kä jɛ, kiɛ ri kɔ lar ɔ tini kɔrɛ kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw ɛ tämɛ kɛ ni̱n diɔ̱k. Ɛnɔ. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ kuɛn ɛŋu mi na̱k kä jɛ. Kä wut ɛmɔ ɛ wut cieŋa. Tëëkɛ do̱rdiɛn. Banɛ jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ jɛn wä ji̱n dee lɛr ɛmɛ dee jɛ nyuak kä ni ti kɔ̱kiɛn. Bä thurdɛ bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ gua̱a̱m mi tɔt, yɔ kɛ kɔr bä cu rɛy mi naan lat kɔn. Wut ɛmɛ mi nɛn kɔn ɛmɛni, jɛn ala ku thurdɛ kɛpɛ gɔaa, okay? Thurdɛ kɛpɛ gɔaa. Wut ɛmɛ cɔalɛ Emmanuel. Ɛ ram kɛl mi lɛt kɛl kɛ Kiir Mayardit kɛ kɔr gua̱th mi bäär. A tuɔk ni kɛ ruɔ̱n 2010. Ɛnɔ, bä kulɛ ruac thi̱n ɛn story mɛn daan lɛ rɔɔdɛ nakä daan nakä jɛ. Ban mi bia ŋa̱c a jɛ ram ëëdan ɛ thur Kiir Mayardit. Gua̱th ëëdan ɛ wëë cɔw ni nhiam nɛn ɛ diaal. Gua̱th mi diɛw ci kɔn diaal nɛn thur ɛ mi jiäk ëëdan ɛ ca nɛn kä jɛ. So, ɛn ci picture ci käp, and then bä kɔn ci wä kä mɛn daan ɛ lɛ rɔɔdɛ. Okay. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, wut ëë thur Kiir Mayardit, gua̱a̱th ëë lac Kiir Mayardit lac ɛ cɔw thi̱n. Ŋäc kɔn ɛ condition ëëdan ëë ci Kiir Mayardit cɔw thi̱n. Ŋäc kɔn ɛ. Wut ɛmɔ, kiɛ ram mi daan ɛn pay kɔn thurdɛ nɛn. Kɛ banɛ ruac kɛ mi daan lɛ rɔɔdɛ. Okay. Kiir Mayardit cikɛ lät kɛl kɛnɛ wut ɛmɔ. Mëë cɛ tuɔk ɛn ɣöö ci wut ɛmɔ gua̱a̱r duɔl kɛ mëëdan i̱ canɛ nɛn. Cu tuɔk kä ɣöö ci jueydɛ ɛn Kiir Mayardit cɛ jak kä ɣöö bɛ show bɛ kɛ lac nhiam nɛɛni diaal. Kä camera a guic kɛ jɛ nɛy diaal. Okay. Ɛnɔ. Nɛmɔ wa cɛ kumɛ South Sudan cɛ jakä ɣöö bɛ look bad. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔdɛ lot. Ɛnɔ. Ɛn tɛmɛ mi lat kɔn ɛmɛ, wut ɛmɛ, mi tekɛ thur ɛn ɛmɛ. Kɛ cäŋ ɛ 9 kä pay 5, ruɔ̱n 2025, ca wut ɛmɛ, ca jɛ näk, ca yiëëdɛ bath rɛy wec kä Juba. Okay. Banɛ nɔm banɛ jɛ liŋ. Jɛn tëë cäŋ kɛnɛ ji̱ dhuaarä. Ko bi kɔn history mi gɔaa banɛ jɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋum lɛ rɔɔdɛ. Ɛn wut ɛmɛ wa jɛn tëë rɛy dhuaarä. A jɛn gua̱a̱th ɛ daan nakä jɛ thi̱n. Wa jɛn ca cɔl thok kal. Ca jiök ɛn ɣöö ber go̱r kɛ ji̱. Kä ni tin go̱r kɛ ji̱, kɛ ji̱ latdu. Ni ri kɔn yɛn ɛ lɛt kɛɛl. Kɛ ɣöö jɛn ɛ cameraman. Cuɛ cu jiɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cuɛ cu wä thok kal. Wëë nɛy ti kɔn tin thok kal wëë kɛ guil. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛn ɣöö jɛn thilɛ jɛ riɛk. Ca jɛ dee näk ɛ ja̱a̱ŋ ce̱tkɛ mëëdan i̱ ca jɛ päl i̱ wal. Diɛw jɛ ala cɛ history mɔ cɛ guic ɛn ɣöö kɛ ɣöö thilɛ mi ca lät kä jɛ ni mëëdan i̱ mëë ci riɛk mëë tuɔɔk kä Kiir Mayardit kɛ ɣöö ci Kiir Mayardit thur diɛw ŋäc kɔn diaalɛ video dɛ gua̱a̱rdan wëë cuɔ̱n thi̱n nhiam nath. Nɔ. Ci Emmanuel puɔ̱nydɛ. Cɛ cu guic ɛn ɣöö thilɛ riɛk. Bä mi tuɔɔk ɔ bä jɛ ɣöö guil. Okay. So, wut ɛmɛ cɔalɛ Emmanuel. Emmanuel Boy, jɛn ram kɛl kä do̱rɛ cɔal kɛ Azande tribe. Azande, jɛn do̱rɛ ti wut ɛ cɔal kɛ mɛ Wani Igga tëë thi̱n. Ɛnɔ. Wa jɛn mi lät kɛ jɛ kɛɛl bä kɛ Kiir Mayardit kɔ liŋ kä rɔ̱diɛn. Duŋdɛ ɣöö riɛk ëëdan ɛ ci tuɔɔk. Mëë ca Kiir Mayardit ca jɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö la jɛ cu so ci duɔ̱ɔ̱r cɛ cua riɛk. Okay. Ca guic ɛn ɣöö ram ɛmɛ ba ŋu lɛl. Cua jɛ suspend mëë ci riɛk ɛmɔ mëë ɛ tuɔɔk. Cua jɛ wuc kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan kɔ̱kiɛn kiɛ dhieec. Cua wuc ɛ national security kɛn diaal. Okay. Kuanɛ wä. Wut ɛ cɔal kɛ Emmanuel Boye ca näk ɛ Kiir Mayardit National Security rɛy wec kä Juba. Ɛn Emmanuel tëëkɛ gaat da̱ŋ ŋuan. Emmanuel lätdɛ kä muktäp Kiir Mayardit a tuɔɔk ni kɛ ruɔ̱n 2010. Ram kɛl mi la thur kɛ camera. Emmanuel wa näk ni gua̱a̱th mi tëë kɛɛl kɛnɛ ji̱ dhuaarɛ. Tëë kɛɛl kɛnɛ ciekdɛ kɛ gaat kɛ kɛɛl kɛ ji̱ dhuaariɛn kɔ̱kiɛn tëë mi lät kɛnɛ rɛy cieŋdiɛn. Nakä jɛ kɛ cäŋ kä 9 kä pay 5 ruɔ̱n 2025, teni kɔrɛ kɛ ni̱n da̱ŋ 3 ɛ tämɛ mi ruac kɔnɛ. Nakä jɛ kɛ thok thiaŋ. Ca la do̱o̱ te kɛn palɛ cäŋ gua̱a̱th mi pal kɛ thi̱n lo̱o̱ tëë ram kɛl kä ciɛ mandiɛn mi ci li̱w kiɛ ram mi ca näk. Ram mɔ raan wat kädɛ nɔ kä jɛn ram mɔ na̱kä jɛ kä Tambura, ŋäc kɔn ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk ti ŋuan la̱t kɛ rɔ ɛn Tambura kam SPLA-IO kɛnɛ kumɛ Kiir Mayardit. Nɔ te ko̱r mi di̱t tëë thi̱n, so nakä na lo̱ŋ ni ciaŋ wi̱nɛ mi. So ca ran wat kädɛ nɛmɔ ca i̱ näk kɛ cu cäŋ a lo̱ tekɛ cäŋ a lo̱ ɛ gathering ni jɛn tekɛ gua̱a̱th ɛmɔ kɛn diaal. A lo̱ pal kɛn. Kä ram ɔ bä mi ca näk ɛ ran wat kädɛ nɛmɔni nakä jɛ kä Tambura a lo̱ kuac kɛ ram ɔ da̱a̱n a näk kɛ bä. Ca lat ɛn wen cäŋ ɛmɔ tëë kɛɛl kɛ ciɛ mani. Ciɛ mani tin kɔn tin la gaatkɛ kɛ ciekdɛ. Ɛnɔ. Wa gua̱a̱th ɛmɔ kɛ gua̱a̱th tɔt ca kal ca jɛ dɔ̱ŋ. Mi ca kal ca jɛ dɔ̱ŋ ni ca kɛ guil. Ci kɛn wä go̱n ni Emmanuel kɛ kɔn ji̱ la̱tdɛ. Cu yo̱ ŋa̱c ɛn wä kɛ ji̱ la̱tdɛ kɛ ni tɔ̱. Cu wä. Ci Emmanuel cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Okay. Cu wä kɔ ci kɛn lar ni wä, ni jek kɛ Emmanuel tëë mi dee nɛ ruac kɛ jɛ. Ko kɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ bä mɛn ji̱ cieŋ. So duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ wa ŋa̱ckɛ jɛ mɛn ji̱ cieŋ. Cu thok kal. Wëë gua̱a̱thdan ti thi̱n. Kɛn ɛ tɔ̱ kɛ Dinka National Security Service. Ala kɛ Ja̱a̱ŋ. Kɛ Ja̱a̱ŋ ɛ kɛn te thok kal ɛnɛ. Nɛy ti lät kɛɛl kɛ jɛ puɔ̱nydɛ ɛ Emmanuel. Tekɛ gua̱a̱th ɛ kɛɛl ɔ. Lät kɛn kɛɛl ɛ lo̱ kɛ familiar face kä jɛ lo̱ ŋäcɛ kɛ. Thilɛ lɛ riɛk cäŋ ɛ kɛɛl. Gua̱a̱th ɛmɔ cu ben kä kɛɛl ɔ bɛ bi ruac kä kɛ. Mi cɛ cop kudiɛn ɔ, cu ji̱ kɛn ɣöö kɛ ji̱ National Security tin kɔn kɛn lɛt kɛɛl. Emmanuel ɛn gua̱th mɔ tëë nyuur kä kɛn ciɛ mani. Ciɛ mani jiök gɔaa ni bä ben. Lo̱k wëë ruac kɛ kɛ cu wee thok kal. Ɛnɔ. Kä cua jɔwdɛ cua jɛ liŋ gua̱thdan ti kɛ ji̱ thi̱n ɛ kɛn Dinka National Security Service mɔ. Ala nɛ Kiir Mayardit. Cua jiök ɛn ɣöö a käm ni nɛy macdu. Ti kɛn Emmanuel. Ci Emmanuel kɛ jiök macädiɛn. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö ɛn thilɛ a mac. Ca jiök ŋun macdu. Ɛnɔ. Ca jiök ɛn ɣöö mi wëë te ci macdu ŋun bi nɛy näk. Kä mi wi̱i̱ macdu ŋun ci nɛy bi näk. Cɛ kɛ jiök ɛn thilɛ a mac. Te nɛn cieŋ gua̱a̱th mɛ kɛl kɛ ji̱ dhuaarɛ. Wakɛ gua̱a̱th tɔt cua cu liŋ ni dɛy ti cop kɛ ŋuan ca Emmanuel ca jɛ näk. Ca bar kɛ dee ŋuan rɛy luaacdɛ. Ɛnɔ. Nikɛ jɛn gua̱a̱th mɔ ci ciekdɛ cɛ riŋ thi̱n kɛnɛ ji̱ dhuaarɛ wä na thok kal ca wä ji̱ kɛn ɣöö ca Emmanuel ca jɛ bar kɛ riɛm mi lo̱cni jɛn puɔ̱nydɛ ca ji̱ kɛn ɣöö Emmanuel cɛ li̱w. Li̱w ni ɛn gua̱a̱th mɔ cäŋ duel wal ka naŋ thi̱n. Emmanuel ram kɛl mi la security personnel kä Kiir Mayardit ɛ jɛ la̱tdɛ. Ɛnɔ. Gua̱th ëë ci Kiir Mayardit cɛ cu cɛ kɛ lac thi̱n jɛn cäŋ ëë da̱a̱n ëë go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö ba jɛ woc kɛ jɛ. Wa ci jɛn kä ruaadɛ tëëkɛ nɛy da̱ŋ ŋuan kɔ̱kiɛn ëë a näk ɛ Kiir Mayardit. Nɛy diaal ëë kɔn tëë cir mi kɛ nɛy ti cuɔp kɛ 26. La nɛy ti lät kä guäth kam rani kä kɛn ëë kɔn tekɛ security service in gua̱th ɛmɔ. Ti ŋa̱c mi da̱a̱n lɛr rɔɔdɛ. Ɛnɔ. Ko gua̱th ëëdan ɛ wä Kiir wëë con thi̱n. Kiir kɛn jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn wëë con puɔ̱nydɛ. So ci cikɛ kɛɛr i̱ wän cuɔ̱ŋ i̱ ben raar kui̱cɛ. Kä cu camera cu wän piny, cu gar cu wän ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bɛ camera bɛ jɛ woc gua̱thdan ɛn wä ŋɔak wä kɛ thi̱n. Banɛ mɔ ca guic ɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö incident ɛmɔ tuɔɔk kɛ kɛn. Okay. Cua nɛy ti cua kɛ näk. Gua̱thdan ca kɛm ni kɛn ɣöö ba kɛ investigate. Ci ri mëë canɛ liŋ nɛ gua̱thdan wa dee kɛn kɛ näk, but kɛn kɛ päl. Ku kɛn kɛ näk kɛ piny. Ala mɛm bui̱ny nath bɛ ruëcɛ. Jɛn cia kul nɛn ɛn tämɛ ni ɣöö ca wut ɛmɛ ca jɛ näk kɛ cäŋ 9. Kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Already te niɛn kɛ ni̱n diɔ̱k tämɛ ca näk kɛ kɛn nɛy ti kɔn la ja̱a̱ŋ. So cɛ te ni kɛ run 2. Ɛ kɛn kɔr run 2 tin ci wä nɛy diaal ëë kɔn tëë ci ten gua̱th ɛmɔ. Ɛ gua̱th kamrani kɛn diaal ca kɛ kɛp ɛ ji̱n in a security. Kä ca kɛ näk kɛn diaal. Nɛy ŋuan ti la former presidential national security officers. Ca kɛ suspend kɛn gua̱th ɛmɔ ca kɛ yul la̱th under investigation. Emmanuel ji̱ ram dhiecdiɛn. Okay. Ji̱ ram dan ca kul näk ɛ kum Kiir Mayardit kɛ ni̱n 3 tin pay wee. Ala liɛ Emmanuel ɛmɛ, Emmanuel Boy, ram kɛl kä Azande tribe. Cɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ gɛy. Cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ gɛy ɛn lia̱a̱dɛ. Gɛy ɛ nɛy diaal. Kɛ ɣöö jɛn ca päl kɛ run diaal a ti ɛ ka̱n kɔn näk ɛ Kiir Mayardit. Ba tɛp ci cu ben la surprise kɛ ɣöö ca jɛ assassinated kiɛ ca jɛ näk. Ɛnɔ, ram kɛl kä Azande community. So ci nɛy diaal a ti tin la community duŋ Azande ci kɛn message kɛn yu jak out. Ɛn ɣöö ruacɛ kɛ kui̱ gatdä, gatdä ca jɛ näk ɛ kum Kiir Mayardit. Rest in peace. Kɛ rat dan ɛn ca latdä ci regime Kiir Mayardit cɛ wut ɛmɛ cɛ jɛ näk. So jɔw ɛmɛ dɛr wä kä yɛn ɣöö Kiir Mayardit thilɛ ram mi pälɛ. So mi ci ta̱a̱ against Kiir Mayardit bɛ yi̱k näk jɛn mɛn dan lɛl tɛɛr i̱ dhuaaran kɔn i̱ kɔn i̱ cual Nuäär thil ram pälɛ. So go̱rɛ jɛn ɣöö wi̱c nɛɛni diaal bɛ ti cuŋkä kɛ ɣöö mi la̱rkɛ mi Kiir Mayardit bathɛ ni nɛy diaal. Ɛn ram mi mɔ tekɛ lua̱ŋ mɛ cik duŋ Kiir Mayardit cɛ jɛ lar ɛ ji̱ ram mi mɔ target kɛ jɛ. Ca Emmanuel ɛ Boy ca yo̱o̱ näk kɛ jɛn cäŋ kä 9 kä pay 5 ruɔ̱n 2025 kɛ ɣöö ci gua̱a̱rɛ cɛ cop. Kɛ ɣöö nɛy diaal ëë kɔn tëë ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ci Kiir Mayardit cɛ cop yɛ lac kɛ jɛ i̱ jɛn i̱ ŋu mi ka̱n kɔn ŋa̱cä kɛ public. Mi lɛr rɔ public dee kulɛ ɣöö ŋa̱c i̱di kä nyoth jɛn ɣöö Kiir ɛ weak. So ca wut ɛmɛ ca jɛ näk ɛ jɛ ram ɛ jɔak kä nɛy diaal ëë kɔn tëë la eyewitness tëë kɔn tëë ti gua̱thidan ëë lac ko̱r Kiir Mayardit ɛ cop thi̱n. So ɛ jɛn ta̱a̱dan tuɔɔk nɔnɔ cɛ rɛ mi thil rardiɛn mi ci duɔth. Kɛn nɛy da̱ŋ ŋuan ca kɛ näk jɛn jɛ ram ɛ jɔak ca cu näk ni rɛy dhuaarɛ ca jɛ lɛl ɣöö lɛt ciɛ cikɛ nɛy ti ciɛ näk nɛy kɔ̱kiɛn. Kɛn nɛy ti kɔn ɛ näk ɛ Dinka National Security rɛy wi̱c kä Juba. Jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl nɛmɛ ɛn tɛɛ lɛɛtdɛ rɔɔdɛ kä online kɛ jɛn kui̱ wut kɛ nɛmɛ. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye, banɛ jek mi dɔ̱diɛn.